Madam Kate Morgan Williams. Yn gynharach eleni o dan nawdd archif Menywod Cymru, dath cyfle i wrando ar Catrin Stevens am traddodi darlith fer am rai o'r merched fi'n ymwneud â deiseb a pel heddwch Merched Cymru yn 1923. Anogwyd pawb i fynd ati i chwilio am wybodaeth am y merched tua 400 i gyd. Esill Jones sy'n sôn am hanes un ohonynt. Ganwyd Catrin Morgan yn 1862 yn Nowlais ger Merthyr Tydfil. 6 o blant Thomas a Hannah Morgan, brodorion o Landdeisant Sir Gar. Ond fel cymaint wedi symud i weithio yn y gwaith haearn yno. Roedd y teulu yn weithgar iawn yng Nghapel Hermon, Capel y Presbyteriaid. Hyfforddodd Catrin fel cantores. Yn 1890, enillodd 2 brif wobr yn Eisteddfod Genedlaethol Bangor yn cynnwys yr unawd contralto ac roedd galw mawr amdani fel unawdydd mewn cyngherddau. Yn wir, fe deithiodd i America fwy nag unwaith fel unawdydd gwadd gyda chôr meibion y Rhondda. Mae'n bosib taw yn ystod un o'r teithiau hyn y cyfarfu ar dyn a briododd yn Manhattan yn 1892, sef Llywelyn, brodor o Frynyman. Ond un oedd wedi sefydlu gwaith haearn allan yn Los Angeles gyda'i frodyr yn 1889. Roedd y ddau yn perthyn i'r eglwys Presbyteraidd Gymraeg yno. Trist oedd deall yw hunig blentyn, bachgen bach, farw yn 1895 yn 10 mis oed, ac yn fuan wedyn yn dilyn tostrwydd maith, bu farw Llywelyn yn 38 oed. Dychwelodd Kate i Ddowlais gan ymroi i waith y capel ac ail gydio yn ei gwaith fel cantores. Roedd ei chanu mewn cyngherddau cysegredig yn creu cryn argraff ar gynulleidfaoedd a chredir iddi ddylanwadu ar nifer yn ystod diwygiad crefyddol Evan Roberts yn 1954. Yn y cyfamser, roedd 2 o'i chwiorydd wedi priodi ac wedi symud i fyw i Frynyman. Gyda Lizzie Hannah yn cymryd at ddyled swyddau fel organyddes yng Nghapel y Presbyteriaid y Moreia, tra roedd Mary Ann yn magu 5 o blant William John Williams yn ei cartref am Anfryn ym Mrynaman. Roedd ynte yn Saer Maen ac yn ddiacon a thrysorydd yng Nghapel Annibynwyr Gibea. Yn anffodus yn 1919 bu farw Mary Ann gan adael William John yn weddw. Erbyn 1912, roedd Kate wedi symud i Frynyman, wedi priodi i brawd yng nghyfraith a bellach roedd yn llysfam i 5 plentyn. Ymaelododd yng Nghapel Moreia gan gymryd rhan flaenllaw yng ngwaith cerddorol yr eglwys. Ceir cyfeiriadau di-ri mewn amrywiol bapurau newydd yn canmol ei chyfraniad i fywyd cerddorol yr ardal gyfan, hyfforddi canu, perfformio fel unawdydd, beirniadu mewn eisteddfodau, arwen côr merched Brynyman, sefydlu cymanfa blant Methodistiaid Dyffryn a bod yn arweinydd on. A dweinid hi yn y maes cerddorol fel Madam Kate. Yn ystod y cyfnod hwn, fe'i penodwyd yn arweinydd y gân yn Moreia ac ymhen amser fe'i etholwyd yn flaenor. Rhai yn tybied mae hi oedd y wraig gyntaf yng Nghymru i ddal y fath swydd. Roedd hi'n uchel i pharch y maes cerddoriaeth a phan ddoth yr Eisteddfod Genedlaethol i Rydyman yn 1922, hi oedd is-gadeirydd y Pwyllgor Cerdd. Roedd hi hefyd yn aelod o'r orsedd yn dwyn o'r enw Morwen. Yn ogystal â hyn i gyd, roedd hi'n gefn mawr i'w gŵr, oedd yn gynghorydd sir ac yn ynad heddwch. Roedd disgwyl iddi fod yn bresennol mewn llawer o ddigwyddiadau a llywyddu amrywiol weithgareddau fel gwraig i'r hynadur. Hi oedd yn cynrychioli Brynyman ar nifer o bwyllgorau yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf, megis Ammanford and Valley Ladies Engaged in Good Work, Lady Managers to Supervise Girls' Evening Classes, Soldiers and Sailors Association, Advisory Committee for Supervision of Boys sent to Carmarthenshire from London.
Cymaint o i bopeth, sgrifennwyd darnau o farddoniaeth yn ei chanmol gan amryw o feirdd lleol ar wahanol achlasuron. Roedd hi'n dal i ymwneud â gwaith crefyddol a chredir iddi fod yn un o sylfaenwyr mudiad dirwestol Merched y De. Mae sawl cyfeiriad ati yn teithio i wahanol ardaloedd gyda Rosina Davies. Yn dilyn tostrwydd byr, bu farw ym mis Awst 1931 ac roedd cynrychiolwyr o ganghennau Merched y De o ardaloedd Dowlais, y Rhondda, Pontardawe, Sgeti, Caerfyrddin a Thrychgaron yn bresennol yn y gwasanaeth angladdol. Fe'i claddwyd yn yr un bedd a'i chwaer Merian, y mynwent Capel Gibea, ond gosodwyd plac hyfryd y tu mewn i Gapel Moreia uwch a phai.